Hai guys, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke ya, di video sebelumnya saya kan sudah berhasil nih melakukan install ulang. Maksudnya memasang harddisk lagi. Memasang SSD tipe NVMe ya kan ke dalam laptop ini. Dan juga sudah berhasil melakukan install ulangnya dan juga sudah membuat harddisk laptop ini menjadi hanya satu partisi saja. Nah, sekarang saya akan melakukan bagaimana cara memasang harddisk ini kembali, ya kan? Lanjutan videonya, ya video yang sebelumnya. Oke, caranya tentu saja lah ya guys ya. Laptop ini saya matikan dulu. Kan lebih ringan jadi ya guys. Udah berhasil apa aja dia ya kan? Oke, lalu kita tutup. Oke, pastikan tidak ada yang mengganjal guys ya. Kalau ada yang mengganjal itu bisa pecah LCD-nya. Tutup, baru balik. Dibalikkan dia. Oke. Lalu ini kita lepas boardnya, tadi kan satu biji ada saya pasang boardnya guys ya. Dan ini saya ada tips dan trik guys ya. Oke, ini dia. Salah deng. Aduh, tadi. Saya ada tips dan trik nih guys mengatasi speaker sember. Oke. Kita buka dulu guys ya, baru kita sorong ke belakang. Oke. Lalu kita masukkan nih harddisknya. Ini harddisknya guys. Kita angkat kabelnya sedikit, kita cucuk dia. Cucuk. Klik. Ya. Baru kita agak dimasukkan dulu ya yang sana, baru kita sorong dari sini. Nggak bisa gitu ya, berarti harus rata. Nggak bisa nih ya. Oke, sorong gitu. Guys, ini kan speaker sember nih, lihat nih ya. Ini sember kan, ini sember. Nah, ini masuk ke dalam. Ini mau saya akali, biasanya tuh dia tuh nggak sember gitu. Bisa nggak kira-kira ya? Coba aja dulu ya kan. Caranya menggunakan ini, selasi ban. Oke, kita buka dulu selasi bannya ya guys ya. Lalu saya akan cari dulu bentar guys ya. Ambil untuk memotong selasi ban ini. Segini dulu guys, segini satu. Oke, baru kita tutup selasi ban ini. Apa ini? Speaker dengan selasi ban ini. Harap-harap sih bisa memang ya kan, tapi ya coba aja dulu ya kan. Oke, dan tujuan ini supaya speakernya itu nggak bergetar guys. Nih, pinggir-pinggir sini aja, pinggir-pinggirnya, jangan di tengah-tengah. Kok tengah-tengah itu dia nggak bisa bergetar dia ya kan. Itu dia. Masa soal jadi kecil gitu. Sekali lagi. Bisa nggak kira-kira ya? Saya kemarin coba. Alhamdulillah bisa, tapi ini tidak tahu isotoranya dia. Ini kebesaran, kita harus dikecilkan lagi. Nah guys ya. Udah aja guys. Ini kan pecah, jadi dia bergetar. Jadi kita tutup dulu dia nih ya, ujungnya. Oke guys. Set ya. Ini dia. Nah, kan tetap bergetar deh guys. Ini dia. Entah berhasil atau enggak, saya pun pernah mencobanya, alhamdulillah berhasil, tapi dengan tingkat pecahnya itu tidak separah ini udah parah kali bisa dibilang kan, tapi kita coba dulu ya kan, kalau rezeki itu ya nggak kemana kan gitu. Itu gimana tuh, saya coba tutup selasi ban aja, masalahnya selesai, tapi itu belum parah kali, ini udah parah kali, tapi ya coba dulu kan, mana tahu rezeki ya kan. Itu tutup lagi ujung di sini ya. Nah, jadi dia tuh speakernya nggak bergetar guys. Oke, sedikit lagi ya ujung belakangnya. Dia keempat sisinya harus kita tutup dengan selasi ban. Ada sebenarnya itu limnya, tapi saya nggak punya. Kira-kira tahan nggak ini? Kira-kira bang tahan nggak ini bang? Ya nggak tahu, coba dulu berhasil atau enggak. Nah, ini sudah saya timpa selasi ban guys ya, speaker sebelah sini. Jadi sekarang kita tutup dulu. Tutup, langsung tertutup aja ya kan, karena kan udah selesai di sini. Tuh, paskan gini guys, tinggal disorong. Belum pas, sorong. Oke, udah pas nih. Sekarang kita baut. Ini boardnya ada 4, jadi sekarang kita baut ya. Keempat-empatnya kita baut.
Kalau berhasil ya alhamdulillah, karena kan kalau speaker pecah itu kan dia kan bergetar. Nah, jadi kita timpa sama sasiban. Sasiban hitam gitu aja guys. Kalau sasiban biasa belum bisa sih, kayaknya nggak bisa. Soalnya saya pernah nyoba ya kan, saya timpa sasiban gitu, dia bisa nggak sember lagi, tapi itu dengan tingkat masih rendah, masih bisa lah ditimpa-timpa gitu. Ini udah parah kali sih tadi aku tengok. Sekarang kita hidupin guys ya sekarang laptopnya. Tes dulu. Untuk sekarang akan saya hidupkan dulu ya. Kita coba. Oke, ini lagi guys, enaknya kalau kita pakai SSD ya kan, udah masuk aja. Gue ya. Coba dulu ya. Kira-kira bisa nggak apanya itu? Speakernya. Oh ya. Nggak berhasil guys. Tapi nggak pala sember kali jadinya lah, nggak kayak sebelum-sebelumnya gitu. Ada nggak sini ya? Musik-musik. Pula musik-musik di sini. Begini aja lah. Coba mixer, speaker aja. Oke, sudah dia nggak ini guys, masih bisa lah di apa kan ya kan, masih bisa lah menurut saya itu masih bisa gitu. Oke, masih bisa ya guys. Coba. Ini ada musik di tempat saya. Ya daripada nggak sama sekali suaranya nggak keluar guys, ini masih ada dia suara yang keluar. Ya kan guys. Nggak parah kali lah getarnya. Oh nggak bisa juga. Ternyata gagal guys. Dia tidak bisa pakai ditimpa pakai itu, karena tingkat kerusakannya itu udah parah kali. Jadi terakhir kayak gitu dia. Ya kata gagal guys. Ya udahlah, yang penting saya sudah berusaha untuk menimbunnya gitu. Ada lim speaker ya kan, tapi saya nggak punya gitu. Oke guys, sekian dari video saya di part 2 ini tentang eksperimen kita ya kan? Eksperimen di Acer A5575 GeForce. Oke, sekarang nanti saya akan melakukan upgrade driver dan juga melakukan install aplikasinya. Oke guys, terima kasih guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.